Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA loiyóre, Mog bagi loiyóre maramari diyé dé endilla kessú hóbor. Yar baade Arakan Rohingya Salvation Armyr zibá niki hotá hoibar ejazot asé dé Cék Burhan sáb, tañí torfóttu kessú hotá hoiyé, fañssán hañsahasí topikor uore zoruri Rohingya koumottún zanon sa. Yar baade yar bútore maramari gorór hoódde ARSA loiyóre Mog bagi loi, inor babote hóbora hóbori hoilé Rohingya koumor bútore kessú maincé buzá, mani biccác nogoré. Te aziya kessú hóbor loi erá age purúfor sáñte biccác nogoró de ítarallá no, biccác goró de ítarallá, biccác nogoró de ítararé purúf daháile uddú tuáñra biccác nogoríba, zorurot no tuáñra biccác gorón. Te kiyólla hoidde hoilé bái, einol Rohingya koumor bútore kessú manúic asé, zetará niki nokoli kol goríyore, fusár goró fán goríyore, gumrá goittó za de dahá za, ze niki ARSA torfóttu larái goré de asé inor babote eriya. Ar kessúye endilla nokoli komen kol de de dahá za, yar baade ar kessúye lekáleki dhoilla bodoilla goré de dahá za, ziín niki kucíc óilo de sirif Rohingya koumor hókolla ham goré de, ítara ziyán ham gorér yíanoré misá thóraibólla, zútha thóraibólla, awam mozlum Rohingya koumoré gumrá banaibólla, Rohingya koumoré borbad gorón, Mog koum zibá asé íbaré abad gorón bólke tará nizor fuzzíyan uddú Mog bagit golai diyóre mozlum Rohingya koumoré zulum gorá bad di. Hári keno zaire ehón osol topikor uore aiyí añára. Te foila cúruttu zibá niki Arakan Rohingya Salvation Armyr torjoman zibá niki Cék Burhan sáb asé, tañí torfóttu éçe sówan topikor uore mesej diyé de dahá giyé. Te éçe foila cúruttu mesej ókkol hoiyé de éçe bútore ziín niki ARSAr commander ókkol asé de asé, ziín fighter ókkol asé de asé, ítarar babote hotá hoiyé de dahá giyé. Toi íbar torfóttu endilla ziín niki ARSAr commander ókkol asé de asé, ítarar uore muháteb goríyore hoóde ki, ziín niki ARSAr commander fighter ókkol asé, ítara ar ziín niki Mog bagi loi larái goródde asé, ítara zeddún mehénnot ókkol goródde asé, ín honódin zaya nozaibóu. Yar baade ar ítara ziín niki nizor Arkanolla, Islam dórmoré Arkanor mazé basai rakíbolla bóliyore mehénnot kucíc goródde asé, íinoré endilla cúnar faní loiyóre lekí raká zaibóu. Toi yar baade onorá ziín niki fighter ókkol asó de asó, ítara Allar hañsé bicí mortaba, tokkawala, buijjó niya, kimoti. Toi ziyánor notija niki mootor baade faiba tuáñra. Ar ankorib ziín niki Arkanor mazé Mog bagi ókkol asé de asé, ítara bekkún Arkan sáriyóre dáibou goi. Yar baade aró hoiyé de kiyén hoódde hoilé guzori giyé de mac ziyán niki asé eriya September macór endilla nowa hañsé hañsé, sorry, sówa hañsé hañsé ítara larái ókkol goijjé. Ze sówa larái goijjé de asé, íinor mazé endilla cót cót Mog bagi ókkolóre jahannamot de féçai de, yíano hoiyé de fúna giyé de video íbat. Toi yar baade endilla házar házar Allar hañsé baade ar ARSAr commander ókkol ziín niki fight goijjé de asé, ítarare cúkuriya goijjé. Ar muúmikkáttun acá goródde endilla ítara fight ókkol goríbou endilla, táke ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, íin Arkan sáriyóre dágo fore, ar zon dol baki táki no fare. Íinor babote hoiyé de fúna giyé de. Yar baade dui lombórot ziín niki manúic ókkol, fighter ókkol cóhid ói giyé goi de asé, taráre házar házar salam diyé. Ze maincé niki Allar dinoré basai rakíbolla, Rohingya koumor azadilla bóliyore nizor adoijja zanoré mani Allar rastar mazé kurban gorí félaiyé, ítarare házar házar salam diyé de yían fúna giyé video íbat. Ar zeddún niki manúic ókkol cóhid ói zargói de asé, ítarar maa baforé de, ítarar bou aindóre yían hoiyé de fúna giyé. Ze manúic niki Allar rastar mazé cóhid ói zagói, ítarallá bóli Allah subhanahu wa taalaye ar Allar nobiye jonnotoré ítarallá mani wajib gorí diyé, ar onorálla yó bálakkán wasita bonibóu, mani jonnot zaibolla yían hoiyóre éçe hoiyé de fúna giyé. Ar zetará Arkanolla bóliyore cóhid ói zargói de asé, ítarare fura Rohingya koume de ARSAye honódin nohóraibóu, en hoiyóre video íbar mazé hoiyé de fúna giyé. Yar baade tin lombóror mazé tamam Rohingya koumoré mesej diyé de, yáto dawot diyé de, endilla tuáñrar fuaindóre Arkanor muhábbot foida gorí do, endilla Mogor ziín niki zulum ókkol asé de asé, íinottú keéngorí basi faribóu de rasta yíanoré dahái do, en hoiyóre mani jozba ókkol do fuzí aindóre, en hoiyóre éçe hoiyé de fúna giyé. Yar baade aró hoiyé de hóde tuáñrar fuaindóre Arkanor mazé dehoçó foóñsai do, tuáñrar fuain ARSA loi miliyóre endilla Mog bagi loi larái goríyore Arkanoré azad goríbolla, en hoiyóre hoiyé de fúna giyé. Yar baade sair lombóror mazé ziín niki Rohingyar bútore hodún kessú zalem ókkol asé de asé, Mog bagiye gorér fán goríyore zulum ókkol gorér. Zeén niki Rohingya koum ókkol abad asé de endilla Mongdu, Busidong, Rasidong, Akkiya, Mambra, endilla aró zaga zaga mazé zeçé zeçé Rohingya ókkol asé eriya. Éçe endilla Moge gorór fán gorí ziín niki zulum ókkol gorér, dhoilla boilla dhak ókkol dhakiyóre, mobailor dhak, gorur dhak, dhoilla boilla dhak, ze duk kisimor dhak ókkol loi de asé eriya. Íinor babote ítarare yó íin mani ki nohó foron bondó goríbolla bóliyóre mesej diyé de dahá giyé. Toi yar baade endilla ziín niki dhak ókkol dhakiyóre mozlum Rohingya koumore zulum gorédde asé, ítarare honódin mani ere diya no zaibo, sári diya no zaibo. Ítarar uore Mog bagittúare, Mogottúare mani dóro, ítarar uore ekcon ókkol luwa zaibo, mani sulluk gora zaibo. Toi étolla bóli ítarare foron endilla sóiyi rasta mazé ai zaito hoódde eriya ítarare. Toi yar baade bái, enolai mumikká zaibar age ar kessú yiánor babote hotá zanai di. Ziín niki dhak ókkol lodde asé, inor babote aziyattú hoyek din age añí bout video banai de asé, onora already hoi faro. Toi ziín niki dhak lodde asé, telefónor dhoilla boilla dhak ókkol asé, Mog bagiye honó dhahai dhahai Rohingya koumore dedde en no. Rohingya koum iín Mogor hañsé zaiyóre, Mogore thiañ di diyóre, endilla goríyóre dhak ókkol lodde, mobailor ar dhoilla boilla gorur morur ekká ekká aza faza, buijjó né ziya? Toi yar baade hotá yiáno onorare añí zanaibolla saidde, endilla añárar Busidongor mazé specially hodún zaga ókkolor mazé Rohingya ókkole gorur dhak loiyé, mobailor dhak loiyé de, inor babote already yar age onorare hoiyé de asé. Mobailor dhak loiyé de, in hondilla hondilla gorí loiyé de. Ar 1 minit 300 thiañ, 500 thiañ, endilla hoódde, 1 gónta goillé 2 gónta goijjé, 2 gónta goillé 3 gónta goijjé, edún thiañ bair goré Rohingya koumottú. Buijjó né? Yar baade ziín niki gorur dhak loiyé de asé, inor hálot bóle hondilla hó faro né, yar bútore ekkán añí hóbor faiyí de. Farar mazé zeggún goru ókkol asé Rohingya koumottú, fara, goru iín ek lomborot farat rakí no faribó, iínore baár kúle raká foribó. Goru zibá asé, íba só óggoi, hoicá óggoi, burá óggoi, mani boli óggoi, leça óggoi, sain no goré, les gona 30,000 thiañ dóre, mani ki nohó, ítarare diya foribó, zetará dhak dhaikké de asé. Buijjó né ziya, les gona. Ehónor thaim mazé, mani ki nohó, 30,000 thiañ dóre hontú dibo, mana zodi goru iínore de félai lodde honikkiya loiya nái hoódde, har goru hone háibo, har goru hone loibo. Maincóttu thiañ nái. Buijjó né? Direct hondilla hondilla gorí félai sógoi. Ar mobailor dhak ziín niki asé de, iín de huá no forer. Buijjó né? Endilla gorí gorí ore gorér. Zeto kisimor dhak ókkol lodde asé Arkanor mazé ehón, iín ehóno Mog bagiye fúñzi fúñzi dedde no, Rohingya koume zaiyóre, Rohingya koumottú zetaráttu yar age dhak dhaki dhaki ore uá zillam boi giyé goi de asé. Toi ya Mogor hañsé zaiyóre itará dhak ókkol loiyé goi de iín. Buijjó né? Moge fúñzi aiyóre diyé de no. Toi zil lamba ói zagói de hoilé zil iín haçi diya foribó de eri Rohingya koumottú. Buijjó né ya? E mozlum Rohingya koume har zulum sóibo, hon kisimor zulum sóibo, hon ki ki sóibo. Buijjó né? Fottí hañr matá matá zulum mozlum Rohingya koumor uore. Yar baade bela asottu ARSAr video mazé mesej diyé de fúna giyé ze Rohingyar nojuwan fuain ókkol mojbur óiye hoiyóre Mog bagit golér kessúye, ar kessúye nizor gorózire hásil goríbolla, yáni nize faida hásil goríbolla bóli ór goilto sadde asé. Ítarare mesej diyé de ki, honó hálotor mazé tuáñralla ejazot nái Mog bagit gólibolla bóli óre. Ossó zodi tuáñra gólo den hoddó hoilé mojburir sáte sót táite tuáñra dógoi. Ossó zodi tuáñra zodi endilla Mog bagit góli óre asó den hoddó hoilé tuáñrare honó hálotor mazé mani ki gorá no zaibo, bála sóluk gorá no zaibo. Buzí farotto. Toi ARSAr torfóttu aró lamba cura kaháni ókkol hoiyé de asé eçé, añí onoráre hoiyí de eçé bútore kessú óite fare, cóñço cóñço hotá ókkol goli zait fare. E hotá gán onoráre añí kessú ezafa gorí diyé saidde, zetará niki Mog bagir mazé Rohingya ókkol góle de asé, íinor bútore kessúre bola zori golaileyó, íinor bútore beca beci Rohingyar fuain ókkol dáiye goi de, endilla beci asé Mog bagir torfóttu. Buijjó niya, dáiye goi de oinno zagat. Ehónor thaimor mazé asé de eçé bútore aksoriyot becbák nizor kúciye, nizor gorózire hásil goríbolla, mani nize hátiyaror bol faibolla, faida hásil goríbolla, fucá ba hámaibolla, mozlum Rohingya koumore zulum gorí, endilla hátiyar dóre beci ehón Mog bagir mazé, buijjó né? Kiyólla hoódde hoilé, añárattú Arkanor mazé beci zagattú hóbor loibolla moka ókkol asé, buijjó niya? Toi éntu loiyóre onoráre hoóidde, sóiyi hákikot hoóidde. Buijjó niya, hás goríyoré éçe zulúm gorédde ziín niki asé de asé, añár nizor báiyoré, nizor bóinoré, maaré, baforé gorédde en noó. Buijjó niya, zeggún Ruáingga koum asé de asé, bekkúnoré gorér, zar zar uore zulúm ókkol ódde asé, ítara zane de, kessú Ruáingga koume iín biccác nogoré, kiyólla nogoré de, ítara nizor maa bafor uore, bái boinain duroré, cúddor egana gucír uore zulúm iín noó de tálla. Ze taráttu, ze tarár uore óiye, taráttu fusár gorí soó. Ze tarár fuainzáindóre, beçaindóre loizaiyóre Mog bagi ókkole kemotát gaeb gorí félaiye, unguissora gorí félaiye, taráttu fusár gorí soó. Ze mozlum Ruáingga koume tarár zulúm bordac gorí nofaríyoré Arkanottú Bangladecór uzu aiyédde éçe dhoilla boroilla hátiyar ókkol loiyóre hámla gorí mari félaiyé dé hoiccá gura bura, taráttu fusár gorí soó. Buijjó né? Eçé hudún social mediar mazé gal maro diya, comment di diyóre, dhoilla boroilla nokoli kol goré fán gorí goríyoré, tuáñra Mog bazi ókkolor formadari goró diya, tuáñra bicí, bicí, bicí mozat asó. Kiyólla tuáñra nizor uore zulúm no de tálla. Háir, Allaye tuáñrare hedayot douk. Yar baade lastottú arekkán hóbor bái enola, goto haliya September macór 30 tarikór din Mongdur mazé ziyán niki Rainbow Guna hoiyóre asé dé asé, yíanor mazé dinot 3 baze dé tunor mazé uggúa dhiya, zibá niki Bangladec adde Bormar dormiyanor mazé eriya, zibá mazé Mog bagi zalem ókkole endila bizara ókkol goré dé eriya, dhoilla boroilla dabai mabai, yaba biyari goré dé eriya, gaza códori goré hoilé hoi faribá. Toi mani Bangladec ókkole fargara dóu dé eriya. Toi zaga yíanor mazé Mog bagi ókkole éçe ziníki bizara goré dé asé táke dé ín zani fari baade ARSAr torfóttu goto haliya dinot 3 baze dé tunor mazé zaiyóre dóro goríyoré, sairó dhákttu gíriyoré hámla goijjé hoódde zana giyé. Ze hámla gorónor zoriya beca beci Mog bagi ókkolóre nuksan ó foóñsaiye dé yían zana giyé. Endila mesalor torfore zani faijjé dé motafe endila háñtzon háñse háñse endila jahannamot foóñsai diyé. Yar baade ar sózon háñse háñse mani zokmi goijjé. Yar baade ar sairzon háñse háñse endila zolozinta dóri félaiye hoódde endila zana giyé. Ar ziíne niki duk tuk faiyé dé asé, ítarare elac telac goijjé hoódde yíano zana giyé. Lekin ítara morone base mani endila acá borosa sóra kiyólla dóro gorí, dóro sokto gorí duk faiyé dé hísafe en hoiriyó zanaiyé. Te aró hoitó sailé lamba cura kahani beci asé, shortcut eddur eriya. Toi e mozlum Ruáingga koumolla ze tará mehénnot kucíc gorédde asé, te alhamdulillah, Allaye taráre kamiyab gorók, tarár wasita loiyóre e mozlum Ruáingga koumoré cánti, aman, azadi diyan asé, Arkanor hók ziyan asé, añárar hári loil de yíanor wapes bek diyabók. Dua goríyum hás gorí bái enol, añí hámica hoói de yían, añárar Ruáingga koumolla honíkkar loi honó attack gorá noforér, bálai gorér de yían bálai gorér. Buijjó né? Hodún burai gorédde ziín niki asé, ítarare loi, ítarare loi tuáñra fán goródde, dahá za social mediar mazé kissú maincé nozaní, nosinti. Toi ziíne hókolla ham gorédde asé, ítara hókolla ham gorér. Ar kissú maincé ítarar nam diyóre, ítara bizara gorédde kissú manúic asé Bangladecor refugee camp or mazé, íinoré loi, ítarare loi tuáñra fúainna gorí dóde dahá za. Buijjó né? Ar ítara ziín niki ham gorédde asé, iínoré nogorér hoiyóre Ruáingga koumor bútore tuáñra fitna gumrah goríbolla kucíc goródde dahá za. Toi zeto kisimor mehénnot kucíc goríba goró, tuáñrar dhílla manúic ehón no, Allar nobir zobanar mazé yó accíl. Buijjó né? E kiyamot foijjonto tákiba yó, no problem. Buijjó né? Ham goróye gorót táibo, toi tuáñra ziín niki gág guwódde asé, ítara gág guwót táiba, endilla ariya. Buijjó né? Háir, Allaye hedayot douk tuáñrare, ar zetará mehénnot gorér, taráre Allaye kamiyab gorók. Amin. Assalamu alaikum.